פאר די וואך איז פרשת פרה, לערנען א שטיקל אין פרשת חוקת, די ערשטע שטיקל אין פרשת חוקת. פרה אדומה, ס'איז א געוואלדיגע שטיקל אור החיים הקדוש, און נאכדעם וועט מען זען אביסל צו פארברייטערן און ארומשמועסן. אינטערעסאנט איז, איך קוק יעצט דא, די אור החיים הקדוש איז צוטיילט לוח יומי, מאדנע זאך. איך זעה אז די שטיקל אור החיים הקדוש איך וויל לערנען איז ג' תמוז. אזוי זעה איך דא, איך האב אפילו נישט באמערקט. אינדערהיים האב איך א אנדערע אור החיים הקדוש. ביים טשעפ זיצער. יא. סאו דער אור החיים הקדוש שטעלט זיך אויף די פסוק זאת חוקת התורה אשר ציווה ה' לאמור דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. דאס איז די אנהייב פון פרשת פרה אדומה, פרשת חוקת. פרעגט ער אזוי, צריך לדעת למה כינה למצוה זו שם כללות התורה? ער זאגט זאת חוקת התורה, שהיה לו לומר זאת חוקה, דאס איז א חוק, וגומר, או זאת חוקת הטומאה, או חוקת הטהרה, כדרך אומרו זאת חוקת הפסח, שטייט אין די פרשת בא וועגן די קרבן פסח שטייט זאת חוקת הפסח, פארוואס דא זאגט רופט עס אן זאת חוקת התורה? ואין לומר שנתכוון להצריך טהרת אפר הפרה לעסוק בתורה, זאגט ער אזא סתם א דרך אגב, ס'קען נישט זיין אז די סיבה פארוואס ער האט געוואלט מ'זאל די תורה רופט עס אן זאת חוקת התורה איז כדי צו לערנען תורה דארף מען זיך קודם מקדש און מטהר זיין מיט אפר הפרה. עס קען נישט זיין דאס די סיבה. כי לא כן מצינו לרבותינו זכרונם לברכה שאמרו שאדרבה אין דברי תורה מקבלים טומאה. ווען מען לערנט תורה, תורה איז נישט מקבל טומאה, מען מעג לערנען תורה אפילו מען איז טמא. כל סברות רבותינו ז"ל, אפילו למחמירים בבעלי קריאים מטעם שצריך באימה ויראה וכו', יא, די עזרא הסופר האט מתקן געווען אז מען זאל נישט לערנען קיין תורה אויב מען איז א בעל קרי, כדי מען זאל לערנען באימה ויראה. און דאס איז די סיבה פארוואס ביי חסידים איז מען אזוי מקפיד צו גיין אין מקווה אנהייב טאג, הגם אז ס'איז חזל שטייט אז די תקנה איז איז נתבטל געווארן, אבער ביי חסידים האט מען עס ווייטער מקיים געווען, און ס'דא וואס זאגן אז ס'איז נתבטל געווארן נאר פאר נאר פאר דאכט זיך נאך פאר תורה נישט פאר תפילה, איז ביי חסידים איז מען מקפיד, אבער אפילו דאס איז עס נאר איז עס נאר ביי בעלי קריאה, מודים בטמאי מת שמותרים בעסק התורה, אז א טמא מת, איינער וואס האט אנגערירט א טמא'נעם חברה קדישא, אדער אפילו איינער וואס האט נישט ממש אנגערירט איז געווען אין אוהל אוהל פון די מת, מעג ער לערנען תורה. איז אויב אזוי וואס טייטש זאת חוקת התורה? דאס קען נישט זיין אז ס'מיינט אז כדי צו לערנען תורה מוז מען שפריצן אפר הפרה, ווייל מ'מעג לערנען תורה ווען מ'איז טמא. איז על כל פנים פרעגט דער אור החיים הקדוש פארוואס רופט די תורה אן דאס זאת חוקת התורה און נישט זאת חוקת הפרה, זאת חוקת הטהרה, זאת חוקת הטומאה, אדער סתם זאת חוקה. איז קודם געבט ער איין תירוץ, עס זאגן אביסל שנעל, עס איז א געשמאקע תירוץ. איז ביי רעינו על פי מה שאמרו בפרק בתרא דנזיר פסקה רמב"ם פרק ראשון הלכות טומאת מת, שאין הכותי נעשה טמא מת. עס איז נישט א כותי א גוי, א גוי ווערט נישט קיין טמא מת. וזה לשונו, שאם נגע במת או נשאו או העל עליו, הרי הוא כמי שלא נגע. א גוי וואס האט אנגערירט א מת, אדער געטראגן א מת, אדער איז געווען אין די אוהל המת, איז עס ממש כאילו ער האט עס נישט אנגערירט. ולמה זה דומה? לבהמה שנגעה, אזוי ווי א בהמה וואס האט אנגערירט א מת, די בהמה ווערט נישט טמא. עד כאן. איז מסביר אור החיים הקדוש והנה ההבדל. אינטערעסאנט, אין גמרא האט מען געלערנט אז א גוי איז אלעמאל טמא. דאס האט מען גוזר געווען זאל האבן א דין ווי א זב. יא יא. דאס איז א תקנת חזל. דאס דאכט זיך מיר, אויב איך מיין נישט איז אפילו איינע פון די אכצן י"ח גזירות, יא, אבער דאס דאס רעדט מיר, דאס רעדט מיר יעצט יעצט מיט דין תורה, נישט מיט דין תקנות חזל אז מ'האט צוגעלייגט, יא, אזוי ווי א ספר תורה איז מטמא, מטמא את הידיים, דאס איז אלץ וואס מ'האט שפעטער צוגעלייגט, י"ח גזירות איז אלץ טומאות מדרבנן. איז ער מסביר אזוי, והנה ההבדל שבו הורמו עם בני ישראל משאר הגוים. די חילוק איז אז די אידן מיט וואס זענען זיי אנדערש פון די אנדערע פעלקער, פון די גוים, היא באמצעות קבלת התורה, אידן האבן מקבל געווען די תורה, שזולת זה, אן די תורה, און ככל הגוים בית ישראל זענען אלע אידן פונקט ווי די גוים. מעתה טעמנו צב דבש אמרי קב מה שאמר זאת חוקת התורה, לויט דעם וועט מען זייער גוט פארשטיין די געוואלדיגע זיסקייט וואס דער אייבערשטער זאגט אין די תורה זאת חוקת התורה, פירוש, חוקה זו של הטומאה. די חק פון טומאה ותנאי טהרתה, און די תנאים ווי אזוי מען ווערט טהור, תסובב מהתורה, איז א תוצאה פון דעם אז אידן האבן מקבל געווען די תורה, כי על ידי שקיבלו התורה נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחניים השפלים, רוחניים השפלים גייט אויף די קליפות, די קליפות די נידריגע רוחניות'דיגע זאכן, תאבים זענען זענען הונגעריג, זענען זענען האבן א תאווה לדבק בהם זיך צו מדבק זיין אין די אידן, להיותם חטיבה של קדושה עליונה בחייהם גם במותם. וויבאלד אז אידן וויבאלד מ'האט מקבל געווען די תורה האבן זיי אין זיך א קדושה, איז ממילא ווילן זיך די קליפות און סטרא אחרא אנקלעבן צו די אידן, סיי ווען אידן א איד לעבט, און אזוי אויך ווען א איד גייט פון דעם עולם, וויל נאך אלץ די קדושה פון די איד וואס ליגט אין די גוף, וואס בלייבט נאך אין די גוף, ווילן זיך די קליפות צוקלעבן צו דעם. בחייהם שבנגוע במת היעילו וכדומה תדבק בהם הטומאה שבמת ולתחפש להיפרד אם לא בכח גדול אשר חקק השם במצוה האמירה בענין של פרה אדומה דווקא דורך פרה אדומה קומט אראפ דער גרויסע טומאה ובמותם גם כן תתרבה הטומאה כאמרו רז"ל דאס איז וואס פריער געזאגט דער פסוק אדם כי ימות ישראל מטמאין באוהל ואין אומות העולם מטמאין באוהל סאו ס'איז דא ביידע זאכן סיי אז בחייהם נאר א איד קען ווערן טמא און סיי במותם אז נאר א איד קען מטמא זיין ווייל נאר א איד א אידישע גוף האט די טומאה. זאג איך זאגט דער אור החיים הקדוש ווייטער, כבר משלתי במקום אחר ענין זה, איך האב שוין געמאכט א משל אין א צווייטע פלאץ צו די ענין, לשני כלים שהיו אצל לבעל בית, א מענטש האט געהאט צוויי כלים, אחת מלאה דבש ואחת מלאה זבל, איינס איז געווען פול מיט האניג און די צווייטע איז געווען פול מיט גארביטש, מיט שמוץ. ופינה אותם והוציאם לחוץ מהחדר, ער האט עס ביידע ארויסגענומען און געלייגט אינדרויסן. אותה שהיתה מלאה דבש, מתקבצים לה כל הזבובים והרמשים, די כלי וואס איז פול מיט האניג, גלייך קומען אלע פליגן, אלע ווערים און אלעס קריכעדיגס און ווילן זיך צוקלעבן צו די האניג. ואותה שהיתה מלאה זבל, הגם שיכנסו לה קצת מהרמשים, עפעס רמשים קומען צו דעם לא ישוה לשל דבש. איז עס בכלל נישט די זעלבע ווי דבש. כמו כן די זעלבע זאך, אדם מישראל שמת להיותו מלא קדושה המתוקה והעריבה, א איד וואס איז פול מיט קדושה, זיסקייט, בצאת הנפש ונתרוקן הגוף יתקבצו הקליפות לאין קץ, שהם כוחות הטומאה התאבים תמיד להידבק בקדושה ליהנות מהערב, ולזה יטמא באוהל. אפילו אלף בתים מקורים ואחת פתוחה לחברתה הטומאה תמלא כל החלל המקורה, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס וואס ער ברענגט דאס דא אריין, כ'טראכט אפשר מיינט ער צו זאגן אז דווקא א בית וואס האט א דאך ווערט ווערט טמא, מה שאין כן אויב ס'איז דא אן א דאך האלט זיך נישט די טומאה, אפשר קען מען זאגן א איד, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ער האט געמיינט. מה שאין כן אשר לא מזרע ישראל להיותו מושלם הקדושה אין כל כך התקבצות הטומאה אלא חלק המימות הנדבק בגוף ואשר יסובב הכל היא התורה. די תורה מאכט אז א מענטש א מענטש זאל האבן די קדושה. גראדע איז אינטערעסאנט אז אז אין הלכה זעט מען עס יעדן אינדערפרי. שטייט אין הלכה אז ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי טאר מען נישט אנרירן די עסן, טאר נישט אנרירן קיין קליידער ביז מען וואשט די הענט. על פי זוהר איז אפילו מען לייגט נישט אראפ די פיס מען גייט נישט קיין ד' אמות. דערפאר גייט מען נעגל וואסער. אבער אבער וואשן די הענט איז א דבר פשוט על פי הלכה מען טאר נישט מען טאר נישט אנרירן קיין עסן. און שטעל דיר פאר מען גייט אינדערפרי און קויפן כאפן א סענדוויטש גייט מען אין גראסערי צו אין בעיגל שאפ, זעסט דארטן שטייט א גוי און מאכט די בעיגל מיט די קריעם טשיז, ער האט זיך געוואשן די הענט? טראגט גלאווס. וואס איז דיין פשט? ענטפער איז אזוי, א גוי דארף זיך נישט וואשן די הענט. פארוואס פארוואס טאקע? און טאמער איז עס א איד וואס האט זיך נישט געוואשן די הענט איז די. איז אידישע טאקע בדרך כלל הייסט מען וואשן די הענט. יא? יא, אסאך אסאך פלאץ הייסט מען וואשן די הענט. וואס איז טאקע פשט אין דעם? א איד, ווען מען גייט, א מענטש ווען מען גייט שלאפן, יא, שטייט דאך אז ס'איז שישים, אחת משישים פון פון מיתה, נשמה גייט אוועק, נשמה גייט אוועק, און גלייך קומען אלע קליפות סטרא אחרא אזוי ווי ער זאגט דא, און וויל זיך צוכאפן צו די קדושה פון פון א איד, און עפעס יונק זיין עפעס קדושה. און א גאנצע נאכט איז דא עפעס א געוויסע טומאה, אזוי ווי א מת, א זעכציגסטל פון מיתה. מ'שטייט אויף אינדערפרי, און ס'קומט צוריק די נשמה, אלע קליפות גייען אוועק, ביז ס'בלייבט נאר אויף די פינגער, און דעם וואשט מען די הענט. ווער דארף וואשן די הענט? דווקא א איד! ווייל דווקא א איד האט דעם די חסרון וואס קומט ארויס צוליב א מעלה, אז ביינאכט ווערט ער טמא ווייל די קליפות ווילן זיך צוכאפן צו אים, מה שאין כן א גוי, די קליפות האבן נישט גארנישט דארטן וואס צו זוכן, זיי קומען נישט, במילא ווערט ער נישט טמא, ער שטייט אויף אינדערפרי מיט טמא'נע הענט, נישטא אזא זאך ווי טמא'נע הענט, ער דארף נישט וואשן הענט, ער דארף נישט וואשן הענט ווייל די העלט דעפארטמענט פארלאנגט, אדער איז עס די פינגער אדער די נעגל? ס'שטייט די פינגער, די פינגערס, יא, יא. דא לייגט ער צו נאך א זאך וואס איז נוגע צו פסח. וזה מצאתי נחת רוח למה כשציוה השם פסח במצרים הקפיד השם על שני דברים אחד דין ערל וציוה למול כאמרן ז"ל פסוק ואעבור עליך דם פסח ודם מילה והשני על דין בן נכר שאמרו ז"ל פסוק משכו יחי לכם משכו ידיכם מעבודה זרה שבזה יצאו מכלל בן נכר. פאר די אייבישטער, ווען די אייבישטער האט געהייסן אז פאר פאר מען ברענגט די קרבן פסח האט ער געזאגט צוויי דינים, זיך אוועקציען פון עבודה זרה, כל בן נכר, איינער וואס שנתנכרו במעשיו, ער איז אוועק געגאנגען פון די פון די מעשים פונעם אייבערשטן, זאל נישט האבן קיין שייכות מיט די קרבן פסח, און אויך מען דארף מאכן א ברית. זאגט ער ועל דין שלישי שהוא הטומאה לא מצינו שהקפיד השם, מען זעט נישט אז די אייבישטער האט געהייסן אז מען זאל שפריצן אפר הפרה, והגם שמצינו שהפסח בא בטומאה ונטמא בציבור עם כל זה היה השם יכול לצוות קודם שיזהרו מטומאת מת, האט די אייבערשטער געקענט הייסן, טאקע טומאה הותרה בציבור מען וואלט געקענט מקיים זיין מקריב זיין קרבן פסח, אבער די אייבערשטער וואלט דאך געקענט עס פארמיידן און זאגן פון פארדעם אז מען זאל זיבן טעג פארדעם, משה רבינו משה רבינו האט דאך שוין ראש חודש ניסן געהערט חודש הזה לכם. און מ'האט געדארפט זאגן מיר מאכן אפר הפרה אז משה אפר הפרה ואין מצוי להשם לעשות רצונו יתברך איז אויב אזוי פארוואס האט ער נישט געהייסן אויף דין טומאה? והגם שיש לומר בזה דחיות אף על פי כן לפי מה שכתבתי וואס מ'האט פריער מסביר געווען יש טעם נכון לשבח כי ישראל לא היו טמאי מת אידן זענען נישט געווען טמאי מת, הגם שנגעו והעלו על המת, זיי האבן געהאט א, זיי זענען געווען דארט מיט גוים, צו צו אפילו אידן, דארט מכת חושך, פון דעסטוועגן דאך האבן זיי נישט געהאט קיין דין פון פון טומאה, טמאי מת. יא. און זאגט אידישע מתים. מכת בכורות איז געווען גוים, איז בכלל נישט מטמא. פארוואס? כי עדיין לא קיבלו התורה, ודנו בהם אז דין גר שנתגייר ביום ארבעה עשר, ששחטין עליו אין חוששין לטומאה שנטמא קודם משנתגייר. ווייל דעמאלס, וואס איז געווען די דין? ווייל זיי האבן זיך דעמאלס נתגייר געווארן, ביום ארבעה עשר. ממילא, יום ארבעה עשר קען מען, קען מען זיך מגייר זיין. און גלייך עסן די קרבן פסח. ותמצא שאמרו, ער ברענגט דאך פון א ראיה, שאמרו בפסחים, כתבו הרמב"ם פרק שישי מהלכות פסח וזה לשונו, גר שנתגייר ביום ארבעה עשר, א גר וואס איז געווארן א גר ערב פסח, ומל וטבל, האט זיך געמל'עט, און ער האט זיך גע'טובל'ט, אין שוחטין עליו את הפסח, קען מען נישט ברענגען א קרבן פסח. פארוואס? זאגט ער גזירה דלשנה הבאה יהיה טמא מת, כ'האב מורא אז נעקסטע יאר ערב פסח וועט ער זיין טמא מת, ויטבול ערב, און ער וועט זיך טובל'ען אזוי ערב פסח אזוי ממש פארן זמן, און באמת קען ער עסן, קען ער נאכנישט עסן ווייל ס'דארף זיין, מען דארף קענען מקריב זיין ווען ער איז שוין ריין. ויאמר אשתקד מי. איין מינוט, וואס הייסט אז ער טובל'ט זיך איז ער ריין? וואס? יא אבער ווען ער קען נישט מקריב זיין א קרבן ווען ער איז טמא. עגעין, ווען גייט ער זיך טובל'ען? ער גייט זיך טובל'ען ערב פסח? ערב פסח. ערב פסח ווען מען איז שוין נאכן מקריב זיין. יא. ווען עולם האט שוין מקריב געווען. יא. קען ער נישט עסן יעצט די יאר ווייל ער וועט זיך טובל'ען נאכן מקריב זיין. ניין, ניין. אין פסח שני שטייט אז וואס איז געווען די פראבלעם, רשי ברענגט עס אראפ דארט אין בהעלותך, וואס איז געווען די פראבלעם פון די פון די ויהי טמא לנפש אדם, אז עס איז טאקע אויסגעפאלן יענע טאג, איז אויסגעפאלן די טאג וואס זיי האבן געדארפט זיין ריין, האבן זיי געזאגט זאל מען מקריב זיין די קרבן פסח ווען אונז זעמיר טמא, אונז וועלן קענען עסן ביינאכט, און מיט דעם אלעם האט מען געזאגט ניין דארף האבן א פסח שני, איז איז במילא קען ער נישט עסן קרבן פסח, וואס וועט ער זאגן? וואס הייסט פאריאר האב איך געמעגט, איך בין געווען טמא, איך האב זיך געטובל'ט איך האב גלייך געגעסן, יא? און במילא האט מען געמאכט א גזירה, עד כאן לשונו. מה שנתן הטעם משום גזירה דלשנה הבאה, זיי קענען זאגן וואס הייסט, די יאר איז דאך א טמא מת, האסט נישט געשפריצט קיין אפר הפרה, איז א ראיה ווייל ווילאנג ער איז א גוי איז נישט קיין טמא מת, ממילא גלייך ווען ער איז זיך מגייר איז ער א איד קען ער גלייך עסן, איז די איינציגסטע סיבה פארוואס מען זאגט אים ער זאל נישט עסן קרבן פסח איז וועגן נעקסטע יאר. כי זולת גזירה זו אין חשש לטומאת מת. כמו כן אזוי אויך ישראל כשעשו פסח במצרים אין בהם טומאת מת, והוא מאמר השם זאת חוקת התורה. דאס איז די ערשטע זאך וואס ער זאגט. פיין. צווייטע זאך זאגט ער אסאך מער בקיצור, ממש אין אפאר שורות. אבער דאס קען מען באמת מרחיב זיין אויף א ברייטן פארנעם. ובדרך רמז ירצה באומרו חוקת התורה, בדרך רמז וואס וויל דער אייבערשטער ווען ער זאגט זאת חוקת התורה, נישט זאת חוקת הפרה, זאת חוקת הטהרה, זאת חוקת הטומאה, זאת חוקה. שאם יקיימו מצוה זו, אויב מ'איז מקיים די מצוה הגם היותה חוקה בלא טעם, כאטש אז דאס איז א חוק אן א טעם, מ'פארשטייט עס נישט, נאר אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן. מעלה עליהם הכתוב כאילו קיימו התורה אשר ציווה ה' לאמור. כאילו מ'האט מקיים געווען די גאנצע תורה. הקיום מצוה בלא טעם, אז מקיים זיין א מצוה אן א טעם, יגיד הצדקת האמונה והסכמת הנפש לקיים כל מצוות הבורא, וזה לך האות. די ראיה איז אז מקיים זיין כל מצוות הבורא איז, אז מ'איז מקיים א מצוה אן א טעם. ואולי כי לטעם זה רצה ה' שתתמסר להם המצוה בדרך חוק, פאר דעם האט דער אייבערשטער געוואלט ס'זאל איבערגעגעבן ווערן צו זיי די מצוה בדרך חוק, כדי טאקע מ'זאל עס מקיים זיין אין אופן פון חוק, און דאס ווייזט אז אלע מצוות, סאו לאמיר דאס אביסל אויסשמועסן, די ווארט, וואס? קען נישט? דארף מען נישט טון קיין מצוות? ווייל דארף מען טון מצוות. אבער די שאלה איז פארוואס, פארוואס מען טוט די מצוות. שטייט כאילו קיים כאילו התורה אשר ציווה השם לאמר. ניין, מענטשן זאגן אז געטון די אנדערע. דאס הייסט די איבעריעמיגקייט ווייזט אז איך בין איבערגעגעבן צו די אייבערשטער'ס מצוות. וואס איז דא געשטאנען? אויב קענסט זאגן אין אידיש. יא, כ'גיי זאגן אידיש. זאגט ער אזוי, לאמיר עס אויסשמועסן. ס'דא אין מצוות איז דא דריי סארטן מצוות. עדות, חוקים און משפטים. משפטים, יא מען רעדט ביי ווען ס'קומט צו פסח נאך אביסל, זאגט מען דארטן, דער בן חכם פרעגט, מה העדות החוקים והמשפטים? ס'דא דריי סארטן מצוות. וואס איז די חילוק פון עדות חוקים און משפטים? איז די ערשטע זאך אנגעהויבן פון מן הקל אל הכבד, משפטים זענען אזעלכע מצוות וואס אפילו ווען דער אייבערשטער וואלט עס אונז נישט געגעבן, די לשון איז אפילו חס ושלום וואלט די תורה נישט געגעבן געווארן פאר אונז, וואלט מען אויך געוואוסט די אלע מצוות, מען וואלט געקענט לערנען ווי די לשון חזל איז צניעות מחתול, גזל מנמלה, און אזוי ווייטער, זאכן וואס מאכט לייגט זיך אויפן שכל, מען טאר נישט הרג'נען, מען טאר נישט גנב'נען, מען טאר נישט, פארשידענע זאכן וואס מען טאר נישט טון, וואס דא, ס'איז א פשוטע זאך, ס'איז קאמאן סענס, ס'איז מאראליטי ווי מען רופט עס אויף ענגליש. נאכדעם איז דא חוקים. חוקים זענען אזעלכע מצוות וואס אונז האבן נישט קיין שום מושג פארוואס מען טוט עס. אזוי ווי פרה אדומה, שעטנז, חזיר, און נאך אנדערע מצוות וואס האבן נישט קיין שום טעם. און נאכדעם איז דא עדות. עדות זענען אזעלכע מצוות וואס ס'לייגט זיך נישט אויפן שכל אליינס, איך וואלט נישט אליינס אויפגעקומען מיט אזעלכע זאכן, אבער איינמאל די אייבערשטער זאגט עס, מאכט עס סענס. למשל, שבת. איך וואלט קיינמאל נישט אויפגעקומען מיט אזא געדאנק פון שבת, אבער איינמאל די אייבערשטער זאגט אונז שבת ווייל איך האב גערוהט שבת און כי אותי ביני לבינך, okay fine. תפילין, איך וואלט אמאל אויפגעקומען מיט א זאך פון תפילין, אבער אז די אייבערשטער זאגט אונז תפילין איז א ברית, ס'איז עפעס א זאך וואס מ'לייגט אויפן קאפ און ס'האט עפעס א שייכות, קען איך צולייגן שבת האב איך בלב, okay fine, מאכט sense. מילה, פארשידענע אזעלכע זאכן וואס איך וואלט אליינס נישט אויפגעקומען מיט דעם, קיינער וואלט נישט געקענט אליינס אויפטראכטן אזא זאך, אבער איינמאל די אייבערשטער האט אונז געזאגט קען מען עס פארשטיין. איז, מ'רעדט דאך דא פון חוקים, חוקים, חוקים איז די, איז די, ווי זאגט מען, די, די, די ווייטסטע פון אונז, יעדער איז עס מקיים, און יעדער זאגט, יא, משפטים צו מקיים זיין איז זייער גרינג, ס'איז געשמאק, איך פארשטיי, איך connect זיך מיט דעם, אפילו עדות, איך פארשטיי, איך האב א connection, איך פארשטיי וואס דער אייבערשטער וויל דא פונקטליך. זאגט מען הלוואי זאל איך מקיים זיין חוקים מיט אזא געשמאק, איך בין מקיים עדות און משפטים. אבער די אמת איז, לאמיר זיך אריינטראכטן א מינוט, די אייבערשטער האט אונז מצווה געווען די אלע מצוות, תרי"ג מצוות קומט פון די אייבערשטער אליינס, פארוואס האט אונז די אייבערשטער געגעבן מצוות? פשטות, לאמיר לאזן חוקים אין א זייט, ס'פעלט אויס ס'זאל זיין מענטשליך און זאל זיין איידל, יא דער רמב"ם מורה נבוכים עס גייט אלעס ממש על פי שכל, שחיטה, מען זאל נישט עסן מיט, מען זאל מען זאל נישט הרג'נען בהמות, זאלסט געבן שעכטן די די בהמה אויף זייער אויף א ווייניג צער בעלי חיים, יא, ס'איז די אייבערשטער האט עס געדארפט אויסמענטשלען, פרעג איך א שאלה. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, דער אייבערשטער האט אונז באשאפן, האט ער געדארפט באשאפן אונז מיט אזא מין וועג אז אונז זאלן ווערן אכזריים אויב מען שעכט נישט, און יעצט הייסט אונז א מצוה אז אונז זאלן שעכטן, אזוי ארבעט עס? דער אייבערשטער האט דאך אונז, אונז, ער האט אונז געמאכט אז ניין, אז מען קען אויספליקן די גארגל פון די בהמה און עס ווערט נישט קיין אכזר, ווערט נישט קיין אכזר, וכהנה רבות, טויזנט זאכן וואס אונז טוען. וואס די אייבערשטער האט נישט געמוזט אז ס'זאל זיין מיט אזא מין מצוה כדי אונז זאלן ווערן אויסגעמענטשלט. איך זאג נאך מער, מקובלים האבן אויף יעדע זאך אז ווען מ'טוט די מצוה מיט כוונות און מ'איז מאכן די זיווגים מיט זאכן וואס טוט זיך אין עולמות עליונים, אפילו אויף דעם, ווער האט באשאפן די וועלט? דער אייבערשטער. ווער האט געמאכט אז ווען איך טו די מצוה ווערט דער און דער יחוד און דער און דער זיווג? יחוד זון מיט יחוד אב, פון ווי קומט דאס? אויך דער אייבערשטער. איז האט דער אייבערשטער געדארפט אז כדי ס'זאל ווערן דער יחוד דארף איך טון די און די מצוה? יעצט איך זאג נישט אז די אלע זאכן זענען נישט ריכטיג, די אלע זאכן זענען הונדערט פראצענט ריכטיג, אבער ס'איז דא א שלב פריער. די שלב פריער איז אז דער אייבערשטער האט געהייסן אונז טון א מצוה פארוואס? כך עלה ברצונו. דער אייבערשטער האט געזאגט איך וויל מען זאל טון א מצוה פארוואס? ווייל אזוי. באט דאס איז נאר די חוקים. ניין איך וויל זאגן אפילו משפטים ס'קען נישט זיין אז די סיבה פארוואס מען מקיים יא ווייל די אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל מאכן אזוי sense נאר וואס דען אלעס הייבט זיך אן פון די אייבערשטער אליינס די אייבערשטער'ס רצון קען איך אבער זאגן איך פארשטיי די אייבערשטער האט נישט קיין טעם ער זאגט אונז נישט א טעם אבער ער האט א טעם ווייטער אויב ער האט א טעם ווער האט געמאכט די זאך ער אליינס האט דאך געקענט מאכן אנדערש מוז מען זאגן אז די מצוות האבן נישט קיין שום טעם whatsoever. אפילו די וואס מאכן sense. אפילו נישט וואס מאכן sense. און נישט נאר ס'האט נישט א טעם פאר אונז, ס'האט אפילו נישט א טעם ביי די אייבערשטער אליינס. דאס איז באמת איז, ווייס איך, כ'זאל מאכן א שטיקל trip. מ'וועט אנקומען יעצט צו חנוכה. ועל הניסים חנוכה זאגט מען א אינטערעסאנטע זאך. וואס האבן די יוונים געוואלט? להשכיחם תורתך להעבירם מחוקי רצונך. לאמיר עס אפטייטשן אויף אידיש. זיי האבן געוואלט להשכיחם תורתך צו מען זאל פארגעסן דיין תורה, און להעבירם מחוקי רצונך און אוועקנעמען פון דיינע חוקים, דיינע פון דיין רצון. ווען איך וואלט עס געשריבן על הניסים וואלט איך געשריבן אנדערש. וואס האבן זיי געוואלט? להשכיחם התורה להעבירם מהמצוות. ס'איז דא עפעס דיין תורה, מיין תורה, יענעמ'ס תורה? ס'איז דא איין תורה! וואס האבן די יוונים געוואלט? ס'זאל זיין אויס תורה. וואס האבן זיי געוואלט? ס'איז נישט זיין קיין מצוות. זיי האבן נישט געהאט קיין פראבלעם אז מ'איז מקיים מצוות און אז מ'לערנט תורה. תורה איז דאך אזא מין חכמה, היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים. מצוות? ס'מאכט sense, פארוואס נישט? זיי האבן געהאט א פראבלעם, אונז זעמיר מקיים מצוות, אונז לערנען תורה נישט ווייל ס'איז מאכט sense, נאר ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער. עד כדי כך אז נישט נאר אונז זעמיר מקיים, ווייל אונז פארשטייען נישט אבער דער אייבערשטער פארשטייט, ווייסט אסאך מאל א טאטע זאגט פאר א קינד, זיי מוחל, טו דאס נישט. פרעגט די קינד פארוואס? ווייל אויב דו וועסט טון דאס און דאס וועט נישט זיין גוט. okay, צווייטע מאל, א דריטע מאל, יעדע מאל, די טאטע איז אים מסביר אזוי שיין פארוואס ער זאל עס נישט טון. איינמאל, די טאטע זאגט פארן קינד, און די קינד, און די קינד פרעגט פארוואס, די קינד פרעגט פארוואס, זאגט ער, ווייל אזוי, יא. א נארמאלע קינד וועט מאכן א פשוטע חשבון, מיין טאטע איז נישט קיין משוגענער, אלעמאל האט ער מיך אזוי שיין מסביר געווען פארוואס איך זאל עס נישט טון, אדער פארוואס איך זאל יא עפעס טון, יעצט וויל ער מיך נישט מסביר זיין, ער האט זיכער א סיבה, איך בין זיכער ער האט א גוטע סיבה פארוואס ער הייסט מיך אזוי. טעם הכמוס. טעם הכמוס, יא. טעם הכמוס. זאגט מען, ניין. להעבירם נישט מהחוקים, און די אייבערשטער האט א טעם, להעבירם מחוקי רצונך, דאס זענען חוקים, אזעלכע סארט חוקים, וואס איז נאר מצד רצון השם. פארוואס וויל דער אייבערשטער זאל מקיים זיין א מצוה, נישט ווייל ער האט עפעס א טעם און עפעס א סיבה און עפעס וואס מען גייט עפעס אויספועלן, מען גייט עפעס פארדינען צו אונזער אייגענע תיקון הנפש, אונזער מידות, תיקון המידות, און נישט צוליב יחודים אויבן, פשוט ווייל דאס איז רצון השם, און דאס האבן די יוונים נישט געקענט אויסהאלטן, זאגט להשכיחם תורתך, פארגעסן דיין תורה, דאס אז ס'איז תורת השם, און דאס אז ס'איז רצון, אז ס'איז מצוות, עס קומט פון רצון השם, דאס האבן זיי געוואלט אויס. און דאס איז וואס באמת וואס חוקים איז. באמת אבער צוריק גיין ווען פריער פריער האבן געזאגט הלוואי זאל מען מקיים זיין חוקים מיט אזא געשמאק ווי משפטים. לויט וואס מ'זאגט יעצט איז פארקערט. הלוואי זאל מען מקיים זיין משפטים וואס איך פארשטיי מיט אזא מין איבערגעגעבנקייט ווי איך פארשטיי ווי די חוקים. פארוואס בין איך מקיים חוקים? ווייל ס'איז רצון השם, כ'האב נישט קיין שום אייגענע געפיל, קיין אייגענע drive, נאר ווייל די אייבערשטער האט דיר געוואלט. הלוואי זאל איך מקיים זיין משפטים אויף אזא מין אופן. איי אויב אזוי איז דאך יא דא טעמים. די טעמים קומען שפעטער. די טעמים קומט, געוויסע טעמים האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט. דער אייבערשטער וויל נישט מ'זאל מקיים זיין תורה ומצוות נאר ווייל אזוי האט ער געהייסן אן דעם וואס מ'זאל האבן א געפיל, פארוואס נישט? ווייל דער אייבערשטער האט אונז באשאפן מיט תרי"ג אברים, רמ"ח אברים שס"ה גידים, מיט א מח, מיט א הארץ, הארץ האט געפילן, מח האט פארשטאנד, אויב אונז גייען מקיים זיין מצוות נאר ווייל אז דאס איז רצון השם אן דעם וואס אונז האבן א געפיל און א געשמאק, און אונז פארשטייען עפעס דערפון, קומט אויס אז ווער דינט די אייבערשטער? מיין הענט דינט די אייבערשטער, מיין פיס דינט די אייבערשטער, אויף מיין קאפ לייג איך ארויף תפילין, מיין קאפ דינט נישט די אייבערשטער ווייל מיין קאפ האט נישט קיין שום פארשטאנד אין וואס איך טו, מיין הארץ האט נישט קיין שום געפיל פאר וואס איך טו, יא אוודאי איך האב א געפיל אז ס'איז רצון השם, ווי מ'ווייסט אז אין מצוות איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא כוונת המצוה פרטי, ס'איז דא כוונת המצוות כללי, דאס וואס מ'זאגט אז מצוות צריכות כוונה איז נאר מצוות כללי אז ס'איז מצוות פון די אייבערשטער, אבער א כוונה א כוונה פרטית פון די מצוה איז נישט מעכב. האט די אייבערשטער געוואלט אז אונז זאלן דינען די אייבערשטער מיט הארץ, מיט קאפ, האט ער אונז אריינגעגעבן טעמי המצוות. די טעם איז א צוגעגעבענע זאך צו די מצוה, אז דורך דעם וואס מ'גייט טון די מצוה וועט מען אויפטון דעם זאך, און דורך דעם וואס מען וועט וועט מקיים זיין די מצוה וועט מען טון א צווייטע זאך. איך האב אמאל געהערט א געשמאקע ווארט, איך ווייס נישט, איך האב קיינמאל נישט געזען עס אינעווענדיג, אבער עס קען זיין עס שטייט, קען זיין עס שטייט נישט, אבער געשמאק איז עס זיכער. אונז טראכטן אלעמאל וועגן טעמי המצוות, סיבת המצוות, פארוואס זאל מען מקיים זיין א מצוה, האבן אונז א סיבה, אונז רופן עס טעמי המצוה, די טעם פאר די מצוה. באמת טעם המצוה לאו דווקא מיינט די סיבת המצוה, איז די סיבה פאר די מצוה איז מ'זאל טון דאס און דאס. טעם המצוה מיינט די טעם, די טעיסט, ס'זאל האבן א געשמאק, ס'זאל האבן א פלעיווער, און זאל מקיים א מצוה זאל נישט זיין טרוקן, נאר די הענט טוט עס, די פיס טוט עס, פארקערט, האבן א געשמאק, זאל פארשטיין וואס מען טוט, מ'זאל פילן אין די הארץ, און דווקא אזוי וויל די אייבערשטער, פארקערט א מצוה וואס האט א טעם און עס איז מקיים אן דעם טעם, אן דעם וואס האבן א געפיל, אן דעם וואס זאלן פארשטיין, א שוואכע שוואכע מצוה, וואס? מצות אנשים מלומדה, אז מען לייגט תפילין, פארוואס? פאר ווי? פאר ווען? וויאזוי האט יענער געזאגט, ביי אונז ביי אונז אין ליובאוויטש זאגט מען נישט הנני מכוון פאר הנחת תפילין, האט איינער אמאל געפרעגט א ליובאוויטשער, איך פארשטיי נישט, לייגסט תפילין זאגסט נישט די הנני מכוון? זאגט ער, איך פארשטיי נישט, סוף כל סוף סוף ווען ס'איז שוין דא עפעס וואס מ'דארף מכוון זיין, מאכסטו פון דעם א געזאגאכטס? מען דארף עס טראכטן, מען דארף עס פילן, ביי אונז זאגט מען אויך נישט די דרייצן אני מאמין'ס, מען דארף עס גלייבן, נישט זאגן. יא יא, אבער וויאזוי גלייבט וויאזוי ווייסט וואס? דאס דארף מען לערנען. ווייסט ווי איינער געזאגט, עס וועט זיין, עס וועט דאך זיין, משיח וועט שוין זיין דא אין פופצן צוואנציג יאר, עס וועט דאך זיין אידן וועלן נאכן דאווענען שטיין און זאגן אה אני מאמין בירושלים ווי אזוי און ער וועט זיך צעוויינען אוי אף על פי שיתמהמה כזה אחכה לו בכל נפשי. מען דארף עס לעבן, מען דארף עס פילן, יא. וואס? יא. יא. איז איז דאס דאס איז א טעם המצוות. טעם המצוות איז שפעטער מ'זאל האבן א געשמאק, מ'זאל דינען די אייבערשטער מיט רמ"ח אברים שס"ה גידים, מיט די הארץ, מיט די קאפ, און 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 טאקע פילן וואס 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 מ'טוט. אבער באמת, סוף כל סוף איז עס איז עס איז עס העכער פון פון וואס אונז פארשטייען, העכער וואס אונז פילן, ס'איז די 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 קאנעקשאן וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער וואס איז העכער פארשטאנד. קומט דאך יעצט פון פורים, מען געפראוועט חייב איניש לבסומי בפוריא עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. בפשטות מיינט עס צו זאגן מ'זאל ווערן אזוי שיכור, ווייל אנדערע זאגן עד דלא עד ולא עד בכלל, מ'זאל נישט אנקומען צו זאגן פארקערט חס ושלום, אבער בפשטות מיינט ער נישט עד ולא עד בכלל, מיינט פשוט עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, חס ושלום זאל מען זאגן פארקערט, אויף מרדכי זאל מען זאגן פארקערט און המן זאל מען זאגן פארקערט, און דאס רופסטו נאך אן פראווענען פורים? ווי מען גייט פראווענען די נס פורים, וויאזוי גייט מען פראווענען מיט דעם גייט זאגן פארקערט? דאס איז נישט פורים, דאס פראווען נישט פורים, דאס איז פראווען תשעה באב. פורים דארף מען זאגן ברוך מרדכי און ארור המן. זאג אזא מין ווארט, אז פארקערט. מען דארף טאקע זיך אנטרינקען עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, אבער שטייט נישט אז מען דארף זאגן פארקערט. מען זאל נישט וויסן די חילוק פון ארור המן און ברוך מרדכי, און מיט דעם אלעם וואס גייט מען זאגן? ברוך מרדכי און ארור המן. זיין אזוי שיכור, אבער נישט ווייל איך פארשטיי, נישט ווייל איך איך האב גאנצע חשבונות, א גאנץ יאר איז א צייט פון ידע, ברוך מרדכי, א מצוה איז גוט, דביקות אין אייבערשטן איז גוט, ס'ברענגט אונז א תועלת, סיי בגשמיות סיי ברוחניות, המן איז פארשאלטן, ס'איז שלעכט, מ'דארף שטיין ווייט פון עבירות, יעדע זאך וואס רייסט אונז אוועק פון דעם אייבערשטן דארף מען אוועקגיין פון דעם, דאס א גאנץ יאר האט מען חשבונות. זעץ זיך אוועק, וואס איז, וואס טוסטו? וואס הייסט? א גאנצע שיעור קען איך געבן פארוואס מען דארף זיין דבוק אין אייבערשטן, פארוואס מען דארף אנטלויפן פון עפעס וואס איז ווייט פונעם אייבערשטן. פורים, זאגט מען, דארפסט אנקומען צו אזא מין מצב אז עד דלא ידע, דו האסט נישט קיין שום explanation, קיין שום פארשטאנד, דו ווייסט נישט פארוואס דאס איז ארור המן ברוך מרדכי, מיט דעם אלעם ביסטו דבוק אין דעם מרדכי און דו שטייסט ווייט פון דעם המן. און פארשטייט זיך אז פון פורים נעמט מען דאס אויף א גאנץ יאר. פורים איז אזוי ווי די ראש השנה, יעדע זאך האט דאך א ראש השנה וואס דארט נעמט קומט אראפ דער גילוי, און דער גילוי קומט אויף א גאנץ יאר. די אמת איז אזוי, פון ווי פון ווי נעמט זיך דאס אז א איד קען זיין אזוי אזוי דבוק אין דעם אייבערשטן אן קיין שום פארשטאנד, אן קיין שום פשוט connection צו די אייבערשטער, נאר די רצון השם. פון ווי הייבט זיך אן א איד? ווי האט זיך אנגעהויבן כלל ישראל? און וואס איז די ערשטע זאך וואס מיר פארשטיין ווי מיר זעען ווי כלל ישראל הייבט זיך אן? ווייסט מען דאך אז אברהם אבינו, אברהם אבינו איז געווען כביכול די ערשטע איד, אוודאי אידישקייט, אידן איז געווען געווארן ביי מתן תורה, און ביז מתן תורה איז נאכנישט געווען אזאך ווי אידן, אבער די ערשטע איד אברהם העברי איז געווען די ערשטע איד, פון דארטן האט זיך עס אנגעהויבן, און דאס אז אונז האבן א נשמה, שטייט עס, האבן אונז בירושה פון אברהם אבינו, אברהם אבינו האט אויסגעפועלט אז אונז זאלן האבן א, מיט זיין עבודה האט ער אויסגעפועלט דאס אז אונז האבן א אידישע נשמה, און דורך דעם האבן אונז היינט א נשמה, דאס איז שפעטער טאקע איז געווען בנו בחרת, שוין א גאנצע ענין וואס איז געווען די בחירה ביי מתן תורה. איז ווי הייבט זיך אן אברהם אבינו? ויאמר ה' אל אברהם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. דארטן הייבט זיך אן אברהם אבינו. ווי אלט איז אברהם אבינו געווען אין פרשת לך לך? ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן, ער איז געווען 75 יאר אלט, און דער אייבערשטער קומט אים צו זאגן, גיי קיין ארץ ישראל, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, פרעגט דער רמב"ן, ווער איז דער אברהם אבינו וואס קומסט אים, גיבסט אים אזעלכע ברכות, גיבסט אים אזא משנה, זאג גיבסט אזעלכע ברכות, אפשר פארציילן זיי עפעס וועגן אים, און די אמת איז אז אונז קענען א טאן פון מעשות אויף דעם אויף דעם אברהם אבינו, זענען געווען קינדער אין חדר, איז געווען מען פארציילט די מדרשים, אברהם אבינו פון ווען ער איז געווען בן שלש שנים הכיר את בוראו, ער האט אנגעהויבן מפרסם זיין, ביז אז מען האט אים אריינגעווארפן אין קאלעך אויוון, ס'איז געווען א גאנצע אברהם אבינו, א גאנצע מענטש, ביז די 75 יאר, ווי איז די אלע מעשות נעלם געווארן פון די תורה? די תורה דערמאנט נישט די זאך. אברהם אבינו קאלעך אויוון? ס'איז אין מדרש, אבער נישט אין די תורה. ווי הייבט זיך אן אברהם אבינו ביי די 75? וואס איז פשט פון דעם? אברהם אבינו, בן שלש שנים הכיר את בוראו, ווי אזוי האט ער מכיר געווען, האט ער אנערקענט דעם אייבערשטן? מדרש פארציילט, ער האט געזען, ס'איז דא א וועלט, ס'מוז זיין אז ס'איז דא א בורא. אה, ס'איז דא א זון, די זון האט זיכער באשאפן די וועלט, ס'קומט פארנאכט, די זון גייט אונטער, ניין, ס'קען נישט זיין, דאס איז די אייבערשטער. פלוצלינג זעט ער די לבנה, אה, אפשר די לבנה, אזוי איז ער געגאנגען, האט אנגעהויבן קלעטערן און חקירות און דרישות, ביז ער האט מחליט געווען אז ס'מוז זיין אז ס'איז דא א אייבערשטער וואס ער האט באשאפן אלעס, אריינגערעכנט די זון מיט די לבנה. און ער איז געווען אזוי איבערצייגט מיט דעם, אז ער איז געגאנגען נישט נאר געלאזט פאר זיך דער אמונה, ער האט עס אנגעהויבן פארציילן פאר אנדערע, און ס'איז געגאנגען אזוי ווייט ביז מ'האט אים געוואלט אריינווארפן אין קאלעך אויוון פאר זיין גרויסע עבודה. פון וואו קומט דער עבודה? ווער האט אים געהייסן דאס טון? ער אליינס. ער האט עס אנערקענט, וואס אונז קוקן עס אן, wow, די אייגענע כח. אבער סוף כל סוף, וויפיל ער האט געגעבן די אייגענע כח איז געשטיגן און עולה געווען מעלה מעלה מיט העכערע מדריגות און העכער און העכער אין הכרת הבורא, איז סוף כל סוף געווען וויפיל א בורא, א נברא, קען מכיר זיין אין דעם בורא. און דאס איז limited. מ'קען נישט, מ'קען נישט אנקומען צופיל. דער בורא אליינס, וואס? מען באקומט אייגענע כוחות. דעם בורא אליינס קען מען נישט באמת פארשטיין. אונז קענען וויסן אז ס'איז דא א בורא. קענסט מיר מגדיר זיין דער בורא? זאגט מען האט אמאל געפרעגט איינעם, זיי הייב מיך אן זאגן וועגן דעם אייבערשטן. ער האט אנגעהויבן עפענען דעם מויל, האט אנגעהויבן מסביר זיין, האט אים אראפגעלאזט א פראסק. אז דו קענסט רעדן וואס דער בורא איז, רעדסטו נישט וועגן דעם בורא. יא, פארשטייט זיך מ'רעדט וועגן די בורא, ווייל בורא קען מען יא מסביר זיין. די בורא איז א בורא פון א נברא, אבער די בורא איז דאך מער פון דעם, יא, ס'איז דא א באשעפער און ס'איז דא א אייבערשטער. ס'איז בעצם די זעלבע זאך, אבער דאס אז די אייבערשטער איז א באשעפער, איז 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 א געוויסע ציור. יא, ווען איך קום אהיים און איך שפיל Legos מיט מיינע קינדער, נישט דאס בין איך. איך לאז זיך אראפ צו מיינע קינדער און איך שפיל Legos מיט אים. איך בין אין אפיס, האב איך א אנדערע ציור. און ווען איך דאווען בין איך ווער איך בין. סאו דער אייבערשטער איז אסאך אסאך מער פון פון וואס אונז קענען משיג זיין מיט אונזער אייגענע כוחות. דאס איז אלץ געווען ביז 75 יאר אלט. דעמאלטס האט זיך געטוישט די גאנצע זאך. דעמאלטס האט זיך געטוישט די dynamics. אז ס'איז נישט איך גיי זיך משתלם זיין און ווערן מער עובד און איך גיי מיך מער מדריגות און מער השגות און כאפן מלאכים. ויאמר ה' אל אברהם, די אייבערשטער, וואס האט די אייבערשטער געזאגט סך הכל? לך לך! די סעקונדע אבער איך טו עפעס וואס איז נישט, קומט נישט מצידי, עס קומט נישט מיט מיין מיין ego, איך האב עס ערפינדן, איך האב געטראכט פון די אייבערשטער, איך האב הכיר את בוראי, דער אייבערשטער האט מיר געהייסן טון עפעס, און איך בין מקיים רצון השם. דאס איז שוין א צווייטע זאך, דאס איז שוין נישט נברא. דא איז שוין דער בורא געקומען און מיך אריין געשלעפט אין זיין וועלט, אין די וועלט פון דעם אייבערשטן. און און ווייסט אין די וועלט איז דא דומם צומח חי מדבר. דומם איז איין סארט, צומח איז א צווייטע סארט. ס'איז נישט אזוי ווי דער דער מושלם הדומם איז א צומח, און דער מושלם פון דעם צומח איז א חי. ס'איז פיר אנדערע מדריגות. די קלוגסטע קעצעלע קען נישט לערנען א משנה, יא? וואס? די קלוגסטע קעצעלע קען נישט לערנען א משנה. יא. שטייט אין אין דאכט זיך מיר דער רס"ג זאגט דאס, אז בעצם איז דא פינף, דומם, צומח, חי, מדבר און א איד. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, פונקט אזוי ווי די חילוק פון דומם מיט צומח איז נישט נאר וויפיל דער דער צומח איז מער מושלם פון דעם דומם נאר ער איז אין א גאנצע אנדערע וועלט, איז דער איד נישט מער מושלם מער דער אדם השלם פון דעם גוי, נאר ער איז א גאנצע אנדערע מציאות. וויאזוי קען זיין א אנדערע מציאות? דאס איז איין שאלה. א צווייטע שאלה איז, אויב אזוי פארוואס זאגט מען ס'איז דא פיר פיר מדר פיר זאכן אין דעם אין נברא? דומם צומח חי מדבר, ס'איז דא פינף זאכן אין די נברא. די ענטפער איז, וואס מ'האט יעצט גערעדט. דאס אז א איד איז די פיפטע דרגה, איז עס נישט א דרגה אין נברא. אין נברא איז דא דומם צומח חי מדבר, און דער מדבר איז א גוי. לאמיר זאגן אז אין די איד איז אויך דא חלקים וואס איז דא אזוי ווי דער גוי. נאכדעם איז דא עפעס אין דעם איד וואס דארטן איז עס נישט א נאך א וועלט אין נאך א א מדריגה אין נברא, דאס איז א מדריגה אין בורא, דאס איז דער בורא כל עולם, דער אייבערשטער, און דאס איז די נשמה וואס ער האט אונז געגעבן, און דורך די נשמה און דורך תורה ומצוות איז מען איז מען פארבינדען מיט דעם אייבערשטער, איז מען אין די וועלט פון דעם בורא, נישט אין די וועלט פון די נברא, ס'איז א גאנץ אנדערע זאך, איך קען זיך אויפהייבן צו זאכן וואס איז בכלל נישט אין מיין וועלט. מיט דעם רצון השם, מקיים זיין רצון השם, זיך מדבק זיין אין דעם רצון השם, קום איך אן צו העכערס, העכערס ווי איך מיט אייגענע כוחות קען קען נישט אנקומען. און כביכול אין א געוויסע זין, א פשוט'ע איד וואס איז פארגרעבט, נעבעך, אבער ער לייגט תפילין, איז אין א אנדערע level אין וועלט ווי דער להבדיל אלף אלפי אלפים דער גלח וואס עסט נישט קיין פלייש און טרינקט נישט קיין וויין און האט נישט חתונה. ווייל די אלע דריי זאכן וואס דער גלח טוט זענען man made, זענען זייערע פרישות וואס זיי האבן זיך מחליט געווען פון ווי, פארוואס, פאר ווען. אבער דער איד וואס לייגט תפילין, דער איד וואס טוט א מצוה, איז מקיים דעם רצון הבורא. אז ער איז מקיים רצון הבורא, ווערט ער א טייל פון דעם בורא, ווערט ער מדובק אין דעם בורא. איז כנ"ל, סוף כל סוף ווען מ'איז מקיים דארף מען אויך האבן דעם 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 געפיל מיט דעם פארשטאנד. אבער אלעס ענדיגט זיך מיט איין זאך, זאת חוקת התורה. די חוק פון די תורה. יעדע מצוה איז די תורה. און דאס זאגט ער דא. כי אם יקיים המצוה הגם היותה חוקה בלא טעם, מעלה עליהם הכתוב כאילו קיימו התורה שציווה השם לאמר כי קיום מצוה בלא טעם יגיד הצדקת האמונה והסכמת הנפש לקיים כל מצוות הבורא. ווען איך בין מקיים דער חוק אן א טעם, איך בין עס מקיים פארוואס? ווייל רצון השם, דאס איז חוקת התורה, דאס איז חוק פון פון יעדע מצוה, אפילו די מצוה וואס איך בין מקיים מיט מיין געפיל, מיט מיין געשמאק, מיט מיין פארשטאנד, אבער וויבאלד איך בין אויך, איך טו נישט אן קיין שעטנז, איך עס נישט קיין חזיר, איך בין מקיים מצוות פרה אדומה וואס איז א חוק, ווייזט עס אז די אנדערע מצוות וואס איך בין מקיים בין איך אויכעט מקיים, נישט צוליב די פארשטאנד, נישט צוליב די געפיל וואס איך האב, נאר צוליב דעם וואס דאס איז רצון השם. אזוי האבן פריער געזאגט, אז הלוואי זאל מען מקיים זיין די משפטים מיט אזא מין איבערגעגעבנקייט ווי מען איז מקיים חוקים. דאס איז די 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 סוד פון פרה אדומה.